Pini niphai 18, Thangthang achiklo 2025, Karbi Riso Nimso Arong Aje kapajutsi arni kachepate dun atum pen kachingki chethan alamthe arju sinang. Aphrangsi Akashvani Diphu Radio karju arat atum an aphan jutang kachinghon akardom pajirlo. Non neli jutang aklam along masi dolo. Nanglitum ta chinilo, ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje pini ke kejutsi arni lo. Lasi non inut banghini atum pen neli chingki chethan ponji. Lasi non neli ingdung do inut cheparjan abangphu Sar Gotom Ingti, alangliphan kachini ke lake Abdul pusi pinan atum ke kachini. Lasi non alangli pensi neli chingki chethan ponpo. Lasi sar, nangliphan aphrangsi jutang kachinghon akardom. Kardom. Nangliphan nangkarjuji ke lahelo, nangli chuneng mate kedamtang ko-an aningkan pen tame nang Rong Aje abang langdun bomlo, lasi penang ingdeng 51 nangli pini an ke nithom niphli kechok anlo, lasi pini kejutsi lo. Lasi nangli kedamtang an katheklong, kopi pisi ketheklong, laso aputhak nangli nangthanji ma sar? Chuneng pen penang kacheprek. Chuneng pen penang kacheprek pu alam abang ke neli jongjong pen kipudam ke lahenlo. Chuneng pen kelangdam penang abang ke keprek ne thekdamlong. Chuneng abang ke ajat na Golden Jubilee pu amat decoration pen danglok, belek belek activities theklong-olo he. Puvoiphit sitame penang isi improvement pusi neli thekdamlong. Je ningkan 50 plengdet aphi ke non ke keprek dak ketheklong abang ke aphi-ong riso ejang atum ta kechihung theklong onglo. Aphi-ong participation abang ong muchot bomlo. Lapen isi ako thekdam thulong abang ke je chinine pin prekdak prekdak amonit atum tame dak kevang do lapen son kulat nangchobidun puta do. Lahai ta ne neli jongjong pen ke neli ning oi, lata isi popularity pu ajoine si, je festival thepik pu ajoine si chinine pin amonit atum ta dak vang pen kulat nangchobidunlo. Dak latum ta isi langdamlo pote alangtum ta isi participation lo pusi neli langdam la ilitum festival along. Lasi lake isi mesen angthek. Lapen ne kematha ateng de non kevangji aningkan ke la-an sose si ongji lapen la-an sose si popularity dothupo pusi neli ke mathadam. Nangli kecheng arni pen pini an katheklong lason hong pen kevang atum aphan bang ko-an amonit aphan theklonglo, lasonsi tourist atum kevang? Ai, lason ke kehisap dun pu ave sitame prekjek prekjek amonit atum aphan kethekdun long pen isi ning karong ta do. Je kechetongdun long, kethekdun long, lapen dak Assam angkang pen lapu anchot kali, la India angkang pen lapu anchot kali. Non abang ke Karbi Youth Festival ta pirthe adang si kechethanglo apot, pirthe adang pen monit kevang, youth atum kevang, lapen dak nangkelangdun, lapen dak nang participate dun ke lake lamso kali lake. Lapen lake manghumeme. Lapen labangso aphi jitu kechepadukpik amonit atum kedo ajoine si pini labangso angdeng nangkelelo pusi ne mathadam. Nangli ke Ruru Rara along artist lo tema. Lasi nanglitum Ruru Rara ahin pen kopine kepaklangji lapuson do ma? Kepaklangji pu abang ke itum as a youth, as a non akimi a generation, ilitum anuttin ta duty do je labangso ilitum ajutang abang pirthe adang along kevanji aphan, monit aphan kepachiniji aphan. Lasi netum Ruru Rara pen ta lasonsi kevangji apor abang ke la-an sose si ladak kecherap kechetodunji aphansi nelitum ta lason chingvai bomlo. Netum un-an thek an pen, nelitum abidi do-an pen. Nanglitum ahin pen kopine ke-perform ji lapuson do ma? Do, ningve ta isi asabo eson soni a program along itum ta participate dunji do. Churupiklo, nangli ahin pen alam chingki chethan longlo. Non puthot neli dung do, Sir S E Kathar, alangli inut nongnam chethang klong alun sepo, nanglitum ta alangli lun ke arjulonglo, kaike tame. Lasi non alangli pensi chingki chethan ponpo penang Rong Aje aputhak apharman. Sir, nangli kedamtang ko-an aningkan pen tame ladak Rong Aje holo pote lason lun kelun dun lapuson dolo. Lasi penang sitame nangliphan lapuson nangkechopha do ke di? Aphrangsi radio karju arat aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Nangli nangkarju alam abang lalo, aningkanvang asong athak penang tame neliphan nangchopha ponlo. Laso aputhak neli KCS aphan churupik, neliphan non pu nangtenene, inut lun kelun abangphu pu nangkatenene ajoine neliphan aningkanvang ta man peng pen nangchopha. Lasi neli niphai 16 arni ajo apor neli dun-etlo. Singmirjeng achatai alongsi dunlo. Lapuson thakthak si ning thelo mo ephrang vang ta nangchopha ponbompo pusi. Kedamtang ko-an aningkan ta nangli ladak nangliphan nangchopha pen nangliphan nangpadun longlo. Lasi halaso ta audience ke dopik pu tema karju atum ke lasi last kedamtang aningkan pen penang kosonlo kacheprek audience lo mate rat atum kachetu. Neli kelangdam ateng pulo tangte aningkanvang aphan penang kopi jan ne asap rat abang la kedamtang an arni abang ke asap jumchet ason. Laso aphi abang chinidetlo kopi pu tong kejumchet ne sitame towe niphai 18 ajo abang theklonglo je ongchetlo. Ongchetlo. Mane aningkanvang aphan langdam pulote asap ke jumchet lang tame. Oh. Kopi pulo ne labang neli chinidetlo hedi. Lapen nangli ke dak vanglo non ta Rong Aje aklam alongsi dolo pen ta nangli ke penang an adim ke juilo tema. Lasi kedamtang ko-an ne pen ta dolo lason kisi kedang alir alon kepi. Lapen te hala kedamtang aningkan pen penang la 51 angdeng laso alir alon kepi kacheprek kopilo nangli theklong na? Kacheprek abang pulo tangte la kachepate atum aphan abang. Neli pudam abang ke. Mane aningkanvang pen lapu vangbom vangbom chepate bomlo, lun kan atum ta vangbomlo seta penang abang asap langme muchotchot. Kachepate ahin abang. Lapu palangme ne decoration pine ahormu abang penang abang asap chuning pine ave muchot he. Sitame la kekan kelun atum la jitu la ahin ahin pen kevang, havar pen kevang atum aphan abang kelangdun ning sampik. Mane latum ta asap kachesik sikchet ajalo bon, amatsi la ritnong chingdi pe le punoi, tua e punoi, mane nimso kerung punoi, kadokave neli langdun le he. Ama penang abang kelangme ongchet. Lalo, nangli pulo penang abang ke la kelun kekan kachepate atum abang kedamtang ko-an pen ta latum langmechet pulo lasi nangli non kevangji aningkan apharman mate non kevangji ove atum halason kachepate aklam along aphan kopine message kepi ning hang do ma? Message abang lapulo, non apor abang ke kadokave ta chinilo, culture ke kachinghon nangji akenangsot. Culture mane jutang henlo, khei araji putangdetlo apot. Jutang le kavelo pulote Karbi pu chipuji athai si avedetpo mati di. Kalang. Lasi kadokave riso ejang atum ta labang ning chibi nangpo, jutang abang ke chinghon nangpo. Lasi nangli kacharli le do, doctor le man, engineer le man sitame culture abang chetene nangnelo. Nangli hem osomar aphan pen chenglo kadokave aphan tame dun nangji. Laso abang chethan nangpo. Hala dun chot kali, kejui dun aphan chot kali. Mane la jutang along abang ta chepa-ok dun nangji. Laso abang kachethan abang dun nangpo kadokave sita. Lapen lasi ne kadokave na choningri kangtung lo he. Laso abang chethan nangji pu abang. Lalo nangli ke pindeng sumpot kejor anat ta damlo, kesoi keret anat ta damlo, lapen te la pindeng sumpot ahin abang ke aphrang phrang abang ke la anset kali, sitame non abang ke isi kapacheprek pon latum dopikpik lasi kopi pilo kacheprek la pindeng sumpot ahin along nangli theklong dam lapen kesoi keret anat abang. Neli pindeng sumpot ahin abang ke kacheprek kethek theklong le he. Neli non abang nangthan lap thekthedet tahai lo. La-an kosonson ne non abang kimi selam selampik. Lata isi akeme le he, mane la-an sose pachethang thu nang pu aphan le he. Kesoi keret ahin abang ta neli labang ke aningkanvang ateng si thek theklonglo, kesoi keret ahormu abang non mat ke pachelar-o ke kalilang hedi. Te pindeng sumpot ahin abang chelar-o si theklonglo. Lalo nangli penang arat atum aphan ta arjulong tahai. Aningkanvang arong aje tame la kedam kevang aphan ke motor kebi adim ke sik lap laplo tema. Sitame aningkanvang ta laso akesung abang nangklang lasi penang le thot ta lapuson akesung nangli arjudun long ma? La motor kebi adim akesung abang arjulongle. Sita rat atum la kevang ahut la entry pass, pu la car pass ahormu anam keso abang pute chethan jo. Oh. Laso aphuthak abang inut banghini atum la social media along pen along ketok ta theklonglo. Athema lasonsi ningje le he. Komane ke pocket along 200 chethap lok pen nang alang abang ta vang tahai. Kalang. Bike pen vanglo, amat ladak ke entry pass nangji pu pen 200 vet ta chetekang nangkok pu atum ta ningje atum dolo. Lasi ne ahin pen abang choningri kangtung la le he, laso ahin abang jongsi asap pajumchet. Athema ilitum ke jutang si pachethang nangji apot. Kalang. Lasi lahai abang asap pajumchet ma kadokave aphanta palang longji, pavang longji, laso abidi abang si klem nangji ma pusi neli matha. Neli jongjong kamatha alam le he. Choropiklo nangliphan kejutsi nangkarju abang ke SA nangli ke la lunsepo lo. Inut honsere lo. Lasi honsere ahin pen la jutang kelang arat atum aphan isi message pi-ikji ma? Neli honsere ahin pen abang he. Message ke lalo kadokave ta jutang kachinghon duk apot kadokave ta lang nangpo. Sitame la kangri kangkrang pen abang langdundedet nangpo. Kali pulote ilitum ajutang aphan mate la Taralangso along aningkanvang kedo nongno dokokpo. Lasi kadokave ta mane laso abang kachesik abang do nangpo je ingsamjin pen laso ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje abang kechun pameji aphan le ilitum bor-idun nang pusi neli ahin pen message pi-ingtunglo. Choro-iklo sir. Thank you. Juibom juibom lapen anut anut pen chetongbom pen non puthot ilitum chetongthulo. Alangli men ke lake Sir Khorsing Rongphar. Alangli komantu-ne penlo. Alangli la mohor asai kenep, mohor kenep asai abangke keklemdun. Lapen te non puta klembomlang. Alangli non an arta sitame lasi alangli pensi non chingki chethan nonpo. Sir, nangliphan aphrangsi jutang kachinghon akardom. Kardom. Sir, nangliphan nangkarju-i pu ke lalo. Nangli aningkanvang mate komantu-ne penlo nangli ke la Youth Festival along abangke kacherap kachetodun lasi. Penang an ke ingdeng 51 anlo. Lasi nangli ingdeng 51 along nangli mohor kenep asai lo tema. Lasi hong pen bang ko-an aphansi mohor kenep asai atum aphan kachetongdunlo nangli? Henglonglo. Mohor kenep asai dopik. Mane koson countless pu English atum pulo. Dopiklo non ke. Photo camera ko atum dopiklo. Lasi isi angdeng abangke Karbi atum ta laso abang dolo, photo ketuli pu abang dolo. Lasi theklonglo neli. La hong pen kevang atum aphan ke nangli bang ko-an aphan chetonglo non an, pini an, pini kejutsi lo tema jo. Bang 25, 30 laso angbong do-i bon. Anuttin ta mane laso la ilitum jitu laso culture hedi, laso culture aputhak kenep pon, aharchi kenep pon abangke, la-ansi neli chetonglo. Sir, nangli ke tangte komantu aningkan penlo la Youth Festival along la kacherap chetodun anparta nangli la mohor kenep asai hai kacherapdun long ke? Mohor kenep ke 17 Festival Dokmoka Rasinja Aklam ahut penlo neli. Oh. Rasinja Aklam along festival ahut pensi halaso Governor D.D. Phukan, na D.D. Thakur kevang ahut pensi neli kenepdun pangchenglo. So aphrang lo, ne kaprek along abangke angtan abang otbomlo. 1984 pensi nelitum abangke camera, horong abangke munthidunlo lapen chinidunlo. Lapen te nangli hosot pensi mohor abang nepdun ronglo, lapen te cherapdunbomlo. Lasi halaso ahut pen chuneng an ke Sertalin anlo lapen te penang ke 51 anlo. Kalang. Lasi lahai kacheprek kopilo nangli ketheklo? Equipment samata prek-olo pusi non abang akimi abang dopiklo, so abangke koson lo, non abang digital side lo mati. Amatsi akenep me ta dolo lapen akimi abang ta me-olo pusi neli theklonglo. Lapen te nangli ke la hosot pen ta penang an amonit atum aphan chetonglo lapen te la chuneng ingdeng 50 an tame nangli ke chetongdun longlo, lasi chuneng ingdeng 50 pen penang 51 ladak alir alon kipi kacheprek katheklong kopilo nang? Aphrang abangke ko-an ma alir alon kipine aphrang abangke lahai ke ahormu kelong lake sungkrung ajoine si PO ne te lapusi non laso pen aphi non abangke la 50 pen 51 ahut abangke alir aron abangke dopiklo non abangke. Choklo sir, nangli pen ta choro-iklo, nangli pen penang an alam chingki chethan longlo, lasi choro-iklo sir. Chok. Non nelitum do inut nongnam chethang klong director sir Babu Rongpi, lasi non alangli pensi neli masap suet sitame Rong Aje apharman mate Rong Aje aputhak neli chingki chethan pon-ikpo. Lasi sir, nangli ke Honsere ahin loksi ha komantu-ne pen sitame cherap chetodunlo, anparte nangli lapu Honsere klembom sitame pu KCS na sitame nangli cherap chetodunbom. Lasi non an sitame nangli mate penang ingdeng 51 laso ahut abang kopi ahinlo sir nangli kacherapdun ke? Kadokave la All India Radio karju arat atum aphanta neli ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Ahoklo lake nangli nangkarju ke lake arsik jot alamlo. Ahoklo neli labangso non film Honsere keklem chot lapu kali. Ha aphrang labangso film Honsere nangklangkle ako pen sitame labangso Karbi akhei along ke la Honsere kelun kekan atum aphan kadokave labangso KCS mate la KYF labangso ahin pensi ilitum Karbi akhei aphan ke penang an kangthur pon, penang an labang theklong. Lasi neli ta hala labangso non lahai lam arjan nangdunle aphrang pen sitame ilitum halaso abangsi klembom. Apotsi halaso ahut pen ta kacherap dokok amatsi itum lam arjan ekai male klem kali sita non ason la, non ason labangso la festival ahut an abangke ilitum kadokave tame apor chipisi ilitum labangso kethek ason an kachini ason an abangke ilitum cherapdun nangji pu ke mathasi neli ta kacherapdunlo. Athe kai arjon amat kai amale nelitum ta labangso lam arjan ke kasonsever kali. Apotsi non ason festival ahut an abangke sonsuri asai le do sitame labangso apor chipisi laso abang ardi pidun nangpo amatsi neli ta vanglo. Neliphan jasemet pet ke kangsai aphansi nanghanglo he. Anpen laso angbong pen kangsai angbong ta dak ta lamkan kachepate do, labangso lamkan kachepate abang nangsaidun tha pusi nanghanglo, lasi neli ta vanglo. Mon an abangke neli chini abangke thekso an ke kacherapdunlo. Lahelo neli abang cherapdun nanglo abangke. Kedamtang ko-an aningkan lo lapen chuneng an ke sertalin lo. Anparta penang abangke 51 angdeng lo tema. Lapen de pini abangke kejutsi aningkan lo. Non juibom juibom pen non ladak ethnic village ansi nanglelo. Lapen de non nelitum do Sir Stalin Ingti, alangli ke inut body builder, mate la angsi kepachebor abangphu, madu ta chinilo alangliphan, lasi non alangli ke komantu-ne pen lo ladak ethnic village along convener asai klembom, lapen de non puna klembomlo. Lasi sir, aphrangsi nangliphan jutang kachinghon akardom. Kardom. Kardom. Lasi sir, nangliphan nangkarju ponji ke lalo, nangli komantu-ne pensi ladak asai keklembomlo, cherapdunbomlo, lasi penang an sitame ingdeng 51 an sitame nangli ke daksi dolo. Lasi aphrang pen non ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje akacheprek kopilo la ethnic village anat suba? Aphrang pen ke dolo, aphrang pen hem hai kim lapu anchot. Sitame aphi thu la neli vangdet pen neli ke-change kebi ke lahelo, keprek kebi ke lapu henlo je neli dak ethnic compound lo, village pulo mate arong along sitame nelitum aphi abangke dak competition sitame aphi nelitum biponlo. First ningkan isi hini ke competition biponlo, aphi abangke ethnic stage sitame dak biponlo. Competition ke nelitum lahelo di, hem kekim kemenei, lapen ko kangthirnei, lahai tan biponlo, lapen langchot ila kecho kejun amung ta komat atum akhei atumsi kecho menei ma, kejun menei ma, lahai sitame nelitum ko chepate biponponlo, lahai lo keprek abangke. Lapen ke dak abangpong ke la cultural tribe tin atum tame stage do, dak tame kelun kekan tame do pu aning arong chibipo. Athe besi atum ke kopilo heritage asonsi pangchonglo labangke. Nelitum abangke heritage asonsi pangchonglo. Lasi dak abangke la tribe tin atum sitame dak angbongsi aning arong chipilo, ajat lo kelun kan sitame ajat sitame atum angbong daksi biponbomlo. Lahelo neli keprek kevan abangke. Lapen ke nelitum van-oji pulo sitame nelitum dak kisuman fund alam do, jam pensi nelitum kisuman ahormu abangke nelitum un-edet titilo. Lahelo ta neli chematha abangke neli convener chodet abangke dak akeprek dolo si mo next mane si convener dolo ti hula tu abang ta keprek belek van tahai lo. Kalang, kalang, kalang. Lalo, chuneng abangke sertalin pulo, penang abangke 51 an lo. Lasi chuneng pen penang la ethnic village along a visitor abang kacheprek koson? Chuneng abang Golden Jubilee pulo, anke menmen lo monit dothu-olo. Sitame non abang, sitame nelitum kom ke dak abangke. Ase dak ke abangke, nelitum abangke, dak abangke pilo ma. Monit do-o nangji lapu aphan kali. Kevang an sitame kecharli kevang atum abangsi ketheklong ke-ong dak abangke. Lasi itum ale kelong abangke lahelo. Dak ja kevang no ko dim son dak kejui tap kejui pro atum vangve dak abang. Dak kevang an ta abang charli kangtung aman kedo atumsi dak kevang ke-ong. Dak Karbi Anglong along do-an EM, CM an sitame dak kevang-etlo. Non dak kedo-an sitame MDC tame atum tame EM atum an ta kaprek kaprek khei hem ta an chodamlo, lason ta kaprek kaprek angtan pen kevang atum an sitame dak nangjuilo, nang-an nangcholo, lahelo isi ning karom ke ethnic village along ke. Lahelo neli pon ke amonit sitame chuning ke monit kelang thang bak be atum kelang atumsi ke-ong ta pining abangke ador kedo do atumsi vanglo non dak abangke. Lalo chuneng sertalin pulo lapen penang abangke 51 lo, lasi chuneng ateng ma penang tame la ethnic atum kevang mate kachikim ethnic village lo? Chuneng ateng lo, lasi dak abangke lahelo, lasam adim abang ta larchet lo. La-an avelo abangke. Lapen te alir alon ke nangli ho komantu-ne pen ta theklong-un-bomlo, la Rong Aje alir alon abangke, lasi kedamtang pen lapen non 51 an laso alir alon kacheprek kopilo nangli ketheklong? Pining abangke ne matha abangke, pining helo je, pining arong helo ke rong ateng ke menei, mathe pining ke entire angton atola anta itum boundary along tame itum pai chingkai-et, lapen pining ma ka hem chikim ta hem ateng lo, mane ka kamethang akhei kedo ateng si alangtum pai tame bari bangkai chingkailo, kecho juno, omun ta pining pador se lahenlo pining abang ateng. Lalo sir, nangli pen chingki chethanong, lasi kejutsi nangli ahin pen la Karbi Anglong mate ladak Riso Nimso kelang arat aphan isi a-message pitha nangli ahin pen, kopima? Adok aphrangsi nangtum aphan jutang juba ta kardom pajir-iklo, 51 Karbi Youth Festival along nangkelangdun atum an aphan, bang kelangledun atum an aphan ta Karbi Anglong arat atum aphan. Lahelo neli pongtung ke ilitum Karbi Anglong festival ke ilitum ining arong phong a-festival det kali daning. Labang itum kecharli a-festival abangsi paman nang. Lapen itum heritage itum labangsi paman nang pusi neli anuttin aphan tame kachiningri, la them ining arong phong abangke lake non masi jutkokji. Festival abang po nini thong abang jutkok. Sitame itum heritage ason pangchong damlo pulote labangke itum ekai dingpi sitame dopo. Lahelo itum heritage festival abangsi itum pangchong dam nang pusi neli abang chiningri nangtum rat atum aphan ta. Chorupiklo sir, nangli pen thihek alam sitame chingki chethan longlo, athe pining, penang apharman abang pini henlo kejutsi lo. Lalo. Je, chorupiklo sir, kardom. Kardom. Lapu-an apor nanglitum ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Arong Aje Taralangso along katalon a-report ke lapu-ansi kangton-iklo. Pini labangso a-report kapachun atum lake Head of Program Prodip Rongphar lapen kacherapdun abangphu Farlison Phangcho lapen Harmony Bey. Kardom.